Togweyeratiri. Bono iga naro mogusii taiyo okobori bogabana ore at that level. Lakini nki ntasapoteri omogusii okobori chikura Dagoretti North? Nki ntasapoteri omogusii okobori chikura Imara Daima obo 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 MCA? Nki ntasapoteri omogusii okobori obo women rep? Naki tokorosia etimu. Omo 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 women rep eh? Eh? Bono bono buna omo- omo- omosubati naro aria bo- o- okobori women rep from a coalition korokwa Omanga, bono Omanga nki tamosapotere? Tari kobori bogavana, nobo women rep akoboria. Ase eng'encho ye ye matrix eye egocha yaba, nki ndatakere korigia omogavana nche komotenenia, Babu kare ore motu, na Omanga noare, okoboria obo women rep nere ore motu. I Nki thought- ntakobaumerania? I thought era work better ekero more team. That is it. So how do you support ODM and you are in Jubilee? Who is in ODM? Eh? Who is in ODM? Babu. As much as tomaete bono iga. Otagotiga aye nagote ebinto binde ne ebia strategy nkoige kubire. What I know no mojumbe wa ODM. No That's mojumbe not a are bori. fact. Yankobori. Onyonka tari mojumbe wa ODM. Gisairo tari mojumbe wa ODM. Barongo tari mojumbe wa ODM. Otakoratigira igo. Tigira iga aye, binto mbire nagotebia strategy tori nogokwana. Tiga toigeke ebinto aye. Ndikobire. Ase pepe want to nge kumokogeka. Mwange na amache mobegete riko mogote ng'a nobokima. Yaya amache aberire, twabekire obosie. Nki torarorere ekwerende ye no nakora ngo campaign more sana na omosike Matiang'i gwateba mwaenda gusii mokaariganigwa buya. I don't know what you mean by buya yet mwaminyokania etown the whole day.